Y les presento el vino tinto de que usé para las albóndigas al vino tinto. Pues como dos o tres doñitas me han preguntado que les muestre cuál vino es el que yo usé y aquí se los muestro. Gracias por sus comentarios, gracias, muchísimas gracias. Cuando usted me comenta mis videos, mi receta, pues esa es mi satisfacción, de que sí le gustó. Pero cuando no me comentan, como que me agüito, como que ya no quiero seguir subiendo y no es de sus agrado. Pero cuando usted me deja un comentario, ay, esa es mi satisfacción. Y muchísimas gracias por los que me comentaron que les mostrara cuál vino es el que yo estoy utilizando. Y es este es el que yo encontré en la tienda donde yo andaba. Vino tinto. Espero que sea de mucha ayuda. Bye, bendiciones.